my God! Madadangog sa video na iniikan para tukdo na sila ni Toledo Landagan, ang takot asin pagkahadit na sa indang namamatay mantang nagtatago sa classroom kan kaorasan National High School sa Bula, Camarines Sur. Dangog man sa video, ang magkakasunod na putok asin makukusog na pagsabog sa nangyaring engkwentro entre rebeldeng grupo asin Philippine Army harani sa eskwelahan. Sa video, mahihiling man ang pagdulag ka nagkapirang paratukdo asin estudyante parayo sa lugar kan engkwentro. Sigun sa Philippine Army, sarong concerned citizen ang nagpaabot sa indan ng report manungod sa presensya ng mga rebelde sa lugar. Tulos man sindang nagkondusir ng operasyon sa barangay na nauli sa ribayan ng Potok. Kaya agad na kasa or nagplano ng operation or ng security patrol ang ating mga kasundaluhan ng 49th Infantry Battalion para tuluyang maitabo yung yung mga communist terrorist group at hindi na mangyari yung kagaya ng pag-terrorize ng mga NPA doon sa Masbate nito nakalipas. 10 minuto nagdurar ang engkwentro. Swerteng mayong nalugadan sa lado kan Army, mayo maning nalugadan sa mga sibilyan. Daisa na masabi kan Army kung may nalugadan sa lado kan mga rebelde. Narecover sa lugar ang nagkapirang gamit kan rebelding grupo, kabali ang mga pampasabog, bala asin magasin sa badil. Ito naman ay pagpapakita, itong mga nakita na engkwentro ay pagpapakita na paliit na ng paliit ang ginagalawan nila. Kasi mismong community na ang sinusuka na sila ng komunidad kaya wala na silang mapupuntahan na lugar kahit na sila magpunta ay tinuturo na. Kaya ang hanggat maaari magbalik loob na lang sa pamahalaan at pagtulungan natin yung pandayin yung kapayapaan matagal na natin inaasam at yung kaunlaran dito sa Bicol. Sa presente, nagpapadagos ang pagsusog sa mga nakadulag na miyembros kan rebeldeng grupo. Hagad man kan otoridad ang padagos na kooperasyon kan publiko sa saindang kampanya kontra insurhensya sa rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, an Imperial, Bicol University Intern.